turi kwigenekerezo rya 12 ntwarante umwaka wa 2021 nshuti namwe bagenzi ndabaramukije ndabaha nikaze ku rubuga rwa televiziyo Renaissance akaba ari amakuru mushikirizwa mu rurimi rw'ikirundi muri kano kanya ingingo nyamukuru ziyagize umugwi w'amatohoza wa ONU ku Burundi warashikirije kuri uyu wa kane icegeranyo ku mugwi wa ONU jejwe agateka kazina muntu i Geneve bamwe mu bari bitavye iyo nama bati agateka kazina muntu mu Burundi kameze neza abandi nabo ti ekanyabuna kabandanya gatituka murabikurikira murano makuru yacu zimwe mu nkingo ziriko zirakoreshwa mu kugwanya ikiza ca corona ziriko zirankwa mu bihugu vya Buraya akarorero ni nk'igihugu ca Denmark na Norvège banse gukoresha urukingo rwa AstraZeneca kubera ingaruka zarwo zitera utubuye tw'amaraso avura ariko umuryango w'ubumwe bw'ibihugu vya Buraya ukaba wagumijeho urwo rukingo muri ano makuru yacu turakurikirana kandi imwe mu ntahe dusanga mu kiganiro ayo nabonye gikorwa n'imbonesha kure Renaissance idonido rya no makuru yacu ni mukanya Ndaseko ikaze murano makuru yacu tuyatangurire mu bijanye n'agateka kazina muntu userukira Burundi Geneve aremeza ko agateka kazina muntu kifashe neza mu Burundi Tabu Renova akaba yabishikirije kuri uyu wa kane igihe umurwi w'amatohoza wa ONU ku Burundi wariko urashikiriza icegeranyo ku mugwi wa ONU ujejwe agateka kazina muntu amashira hamwe aharanira agateka kazina muntu akaba yarashikirije ingena agateka kazina muntu kifashe muri kikino gihe umushinga manza Ahmed Niyongere yaramenyesheje ko agateka kazina muntu kaguma gatiktuka inzego za leta zirorera zigakoreshwa gusa mu guhohotera abanyagihugu Reverien bazikamwe Ubuserukira Burundi i Geneve Renova Tabu yafashe ijambo inyuma y'uburongo y'umugwi wa ONU ujejwe kugira amatohoza ku Burundi Dudu Diene akaba yarashimye bimwe mu byo leta yakoze harimwo kubona yararekuye abamenyesha makuru bane b'ikinyamakuru iwacu akabona ko ivyo bishobora gutuma hagira igihindutse mu Burundi ariko akaba yaraneguye ko ubugizi bwa nabi bukibandanya bukogwa na bamwe mu nzego z'umutekano hamwe na yamigwi yimbonera kure mu gihe inzego z'ubutungane ziba zirorera ariko Tabu Renova we ko yabishikirije avuga ko Uburundi bwateye imbere mu bijanye n'agateka kazina muntu avuga ko abashikiriza amajambo nkayo bafise izindi mvo za politike zinyegeje inyuma Le Burundi réitère sa ferme opposition aux allégations mensongères politiquement orientées. Leta y'u Burundi irabeshuje yivuye inyuma ikinyoma gifise imvo za politike zica kubiri n'amasezerano ya ONU abuze ibihugu kwinjirira ibindi. Iki kiganiro kibaye mu gihe igihugu kiriko kiratera imbere bivuye kuri politike yo mu gihugu hagati no hanze y'u Burundi y'ubutegetsi bwiza de la nouvelle politique intérieure et extérieure du gouvernement réputé responsable et laborieux. Abaharanira agateka kazina muntu bari batumiwe muri iyo nama barashikirije ibitigiri vy'abagandagurwa abanyuruzwa n'abakoregwa n'ayandi mabi mu gihe abakora ayo mabi yose bamwe bashimigwa mu guhabwa amabanga akomeye mu gihugu. En janvier 2021 la Ligiteka Desambira Noel Akabra. Mu kwezi kwa mbere muhariri Ligiteka warasohoye icegeranyo giteye ubwoba c'umwaka wa 2020 abantu amajana 154 baragandaguwe abagera ku gihumbi n'181 barahagaritswe hadakurikijwe amategeko 124 baraborezwa igufa 52 baranyuruzwa 84 barakoregwa ihohoterwa rifatiye ku gitsina muri ayo mabi yose abajeje umutekano n'imbonera kure nibo batungwa urutoke abaharanira agateka kazina muntu abamenyesha makuru barabangamiwe mu kubacira imanza za ngondagonde kugira ngo bakunde bahore abanyagihugu ntibasiba guhohoterwa n'igipolisi atacamira mu gihe inzego z'ubutungane ataco zikijejwe atari gukoreshwa mu gukandamiza abanyagihugu batavuga rumwe n'ubutegetsi canke biketswe gusa Un instrument de répression contre les opposants et citoyens présumés comme tels. Kwizina ry'abaharanira agateka kazina muntu mu Burundi umushingwamanza Ahmed Niyongere akaba yarashimye irekurwa ry'abamenyesha makuru b'ikinyamakuru iwacu hamwe n'ikigongwe giherutse gutangwa n'umukuru w'igihugu ku banyororo bagasaba ariko ko abaharanira agateka kazina muntu bafunzwe hamwe n'abazira ivyumviro vyabo barekugwa aha bakaba batanze akarorero ka Jerome Rukuki Nestor Nibitanga hamwe na Fabien Bancijyanino bamaze imyaka bafunzwe ku karenganyo
ndagukengurukire Reverien Bazikamwe iyo nama ikaba yari yitabwe n'ibihugu bigize inama ya ONU iraba ibijanye n'agateka kazi na muntu bamwe muri abo barashigikiye leta y'u Burundi baranagiriza umugwi w'amatohoza ku Burundi gukora utemewe n'ubutegetsi bw'u Burundi ku rundi ruhande ibihugu bitari bike byarashigikiye uyo murwi w'amatohoza ku Burundi birananegura ingene ibijanye n'agateka kazi na muntu bibandanya mu Burundi ariko ivyo bihugu byose bigahuriza kutwigoro leta y'u Burundi maze kwerekana nko kurekura abamenyesha makuru bane b'ikinyamakuru iwacu n'ingingo yo kurekura abafungwa kubw'urongoye uwo mugwi wa ONU ugira amatohoza ku Burundi Dudu Diene ngo inyungu za politike ibihugu bishigikiye Burundi bifise zari zikwiye kujana n'inyungu z'abarundi mu bijanye n'agateka kazi na muntu kugira ntikabandanye kunyuka. La commission d'enquête n'est pas politique comme vous le savez. Notre mandat est droit de l'homme. Donc nous ne portons pas de jugement qualitatif. Umugwi w'amatohoza wacu uratandukanye n'ivya politike. Akazi kacu kagarukira ku bijanye n'agateka kazi na muntu. Twe rero ntaco dufise tuvuga ku bijanye n'abashigikira Burundi. Nuba ariko nguma kuvyo nashikirije. Ibiriko bibera mu Burundi biterwa hanini nuko amakungu afata ikibazo cy'u Burundi ku bijanye n'agateka kazi na muntu. Kugira rero ugusamara kw'amakungu ntigutume hasubira kwaduka izindi njyane zo ku rundi rwego kuko Barundi nibo bamerewe nabi kuva mu myaka ya kera. Ako gahinda bafise rero dushaka kugahindura naho bisaba igihe kinini kugira bizohinduke. Ubu harageze ko amakungu atanga intererano yayo afatiye ku buzima abarundi babayemwo uhereye muri kahise. Muga turazi ko ivyo bihugu bishira cyane inyungu zavyo muri politiki. Ikibazo ni iki? None ivyo bihugu byo kwitwara gute mu gushira hamwe imyitwarariko yavyo muri politike hamwe n'inyungu zirama z'abarundi kugira haboneke impinduka idatuma ibijanye n'agateka kazi na muntu bisubira gutituka inyuma y'imyaka mike kugira n'amakungu ntasubire kugaruka gutabara. Et que la communauté internationale doit intervenir à nouveau. Donc, amener des changements durables et profonds. Tukiri kuri iyo nkuru nyene ubwigenge bwo kumenyesha makuru no gushinga amashirahamwe yigenga sagaseseshwa rumuri mu Burundi. Ambassadeur Tabu Renova aserukira Burundi yimishirahamwe mpuzamakungu ONU yashikirije kuri uyu wa kane gihe abahinga b'umugwi wa ONU ujejwe amatohoza ku Burundi bari baramutse bashikiriza icegeranyo mu nama y'igisata c'ishirahamwe mpuzamakungu ONU kijejwe agateka kazi na muntu. Ambassadeur Tabu Renova akavyemeza ashingiye ku gitigiri cimenyesha makuru be n'amashirahamwe byose vyigenga biri mu Burundi. Tumukurikire. Au niveau de la liberté d'expression, le Burundi compte plus de 59 radios. Mu vyerekeye ubwigenge bwo kumenyesha makuru mu Burundi hari amaradiyo arenga 59, amateleviziyo ndwi, ibinyamakuru 24 biza birasohoka be n'ibindi 34 bikora ku buhinga ngurukana bumenyi bwa internet kandi byose bikora mu bwigenge. Ibiganiro biriko biraba n'ibimenyesha makuru vyahagaritswe kandi radio bonesha FM be n'ibindi bimenyesha makuru bikorera ku buhinga ngurukana bumenyi bwa internet vyararonkejwe uruhusha rwo gukora. Mu vyerekeye uburenganzira bwo gushinga amashirahamwe mu Burundi hari amashirahamwe arenga 8,000 yigenga be n'amakoperative y'abanyagihugu arenga 3,000. Aha twobibutsa gutaha ikivunga kandi bavyishakiye ko impunzi zirenga 120 kuva muri myandagaro umwaka wa 2017. Iryo tahuka ni kimenyetso kigaragaza ko amahoro n'umutekano hamwe no kwizerana vyagarutse hagati y'abanyagihugu b'abarundi n'indongozi zabo. Stabilité, la confiance entre les Burundais et leurs leaders. Muna ushobora kuvuga ko mu Burundi hariho ubwigenge bw'ibimenyesha makuru ngo nuko hari ibimenyesha makuru vyinshi mu gihugu. Vyinshi mu bimenyesha makuru bikorera mu Burundi ni vyegamiye umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Bivugwa na Alexandre Niyunge ko arongo ishirahamwe ry'abamenyesha makuru mu Burundi. Kuri we ngo nta ushobora kandi kuvuga ubwigenge bwo kumenyesha makuru mu gihe hariho abamenyesha makuru bakorera kubwoba no mu gutotezwa. Kurikira Alexandre Niyunge ko byinshi muri ivyo bimenyesha makuru byinshi mbere novuga ko ari vyegukira umugambwe CNDD-FDD. Tumarazi ko bagiye barugurura amaradiyo nko mu ntara zose y'uwo mugambwe. Urumva ko atavyo kwigenge ivyo bidashobora kwerekana ko ari ubwigenge. Ica kabiri nuko itegeko rigenga umwuga wo kumenyesha makuru ubwo bwigenge ntabwo rishiraho.
ica gatatu nuko abamenyesha makuru batagira ubwigenge na gato na cane cane iyo bagiye kurondera amakuru yuko bategerezwa ubwa mbere kuja gusaba ngira ngo uruhusha no gushika ku mukuru w'umutumba ivyo mukumva ko ari ibintu byo guhonyanga akarangamutima mbere ko kumenyesha amakuru no guhonyanga ico twita code de déontologie y'abamenyesha amakuru bose ku isi ivuga ko umumenyesha amakuru ategerezwa gukora umwuga yigenga ata wanja wangura ata uri hagaze ku gakano ivyo rero turabizi neza ko atagaseseshwa rumuri mu Burundi ivyo atakibanza bifise ico no hereza ko canyuma ni uravye ingena abanyamakuru abamenyesha makuru bakora bari mu bwoba bakora batotezwa nta woheza ngo aje ngaho ngo avuge ngo hari ubwigenge mu Burundi jewe nibaza ko ari uguhuma amaso makungu kuko nivyo koko kugurwa kwabonesha ntawo bideha ni vyiza ariko ntawo ushimirwa kuko urumva yari yabuyugariwe iki uhejeje kuburabuza umuntu hanyuma kubera umusubije mu nzira mu vyo yateza gukora ugira woco komerwa amashingura ngo hari intambwe iteye nta ntambwe iteye na gato ahubwo dusubiye hahandi uyo kabaye ari Alexandre Niyunge ko arongoye ishirahamwe UBG turabandanya n'amakuru yacu inyuma ya kano kamo kumuhari inamahoro w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi bategetsi b'igihugu ngo umwera ubwibukuru gakwira igihugu cose kuva ku barongoye abandi kugacimbiri gushika ku nzego zo hejuru nimwerekana akarorero keza mu gukurikiza amategeko atangwa n'abarongoye igisata c'amagara y'abantu mu kwirindikiza ca coronavirus imbere yabo murongoye bizoborohera kubahimiriza rimwe mu banje gutanga akarorero keza ariko naho bikaba nkenerwa ko mubicisha mu itegeko koresha ububasha mufise mu byubahirize muzoba mukingiye igihugu cose ako nakamo kumuhare inamahoro abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano Ndasuye kwa ikaze murano makuru yacu ingingo yafashwe n'umukuru w'igihugu yiha ikigongo banyororo irashimisha shira hamwe rijejwe agateka kazi na muntu liga iteka kuko ituma ibitigiri by'abafunzwe bigabanukwa bivugwa na Ancher Niko yagize arongoye iryo shira hamwe agasaba ubutungane kubahiriza no gushira mu ngiro iyo ngingo muri iteka novuga yuko numunezero ntangire dufise no bwishimo aho tubona ko novuga ico kigongo c'ikivunga kitari haciye imyaka n'imyaka ataho cari bwakorwa mu Burundi kuko abantu 5,545 ni benshi naco gituma rero liteka mu vyo yasavye yuko novuga muri presidence bokurikirana neza ko iyo ngingo ija mu ngiro hanyuma liteka tugahamagarira ndetse mbere n'ubutungane yuko boreka ivyo fungira abantu busa ko nta kindi bizana atari kugwiza abantu mu ma prison kandi bigatuma ndetse mbere hari uburyo bw'igihugu bukoresha ico butokoresheje turahamagara ndetse mbere n'abajeje umutekano nabo mu ntwaro yo hasi kugira ngo baze bakingire abo bantu babakwikirane ntihagire ntibamererwe nabi canke ngo kuko muri iri giteka turafise inkuru yuko mu minsi yaheze hari abantu basanga bapfunguwe hanyuma bagakubagurwa bakagirirwa nabi ndetse mbere hari nabo vyashika bakicwa hama naho kubera novuga ishirahamwe rijeje agateka kazi na muntu mu Burundi urwego rw'igihugu tuzi uruhara ryoba ryaragize mu kugira ngo iyo ngingo ishikeko twahamagariye CNDH yuko yokurikirana neza ingene novuga iyo ngingo irikaja mu ngiro ndetse mbere tugahamagarira n'amashirahamwe agatakazi na muntu akorera mu Burundi nayo nyene ko yokurikirana agirica aterereye kugira ngo arabe ko abo bantu by'ukuri basubizwa mu zabo kandi ntihagire inabi bakorerwa mwishamwe liteka ntitwibagiye ndetse mbere no guhamagarira abarundi n'abarundikazi abanyagihugu kugira ngo ko bokwakira abo bantu bafunguwe nk'abarundi nk'abo ntibaburagize bakirana umunezero ko basubiye mu miryango bari bapfunzwe bavamo
ngo mabi akorerwa abigeme n'abakenyezi yariyongereye muri kino gihe isi yugarijwe n'ikiza ca COVID-19. Marie-Louise Baricakora ngo imuhari n'amahoro avuga ko abigeme batari bake bahagaritse amashure bakaja kubaka izabo hataragera kwikira. Marie-Louise Baricakora: turamaze umwaka wuzuye isi yaratewe ikugarizwa n'ikiza ca coronavirus. Ntivyabaye coroshe kuri benshi na cane cane abakenyezi ku isi yose. Uravye ingene ibibarondera vyagiye vyiyongera, benshi bakaburanirwa. Twarabibonye aho duherereye, mu gihe abakenyezi benshi bagitegerezwa kurondera igitunga imiryango, bagasanga barinda no kuguma muhira kubera abana bataja ku mashure. Ni umwanya ugoye cane ku bihugu vyose vyo ku isi, naho hariho abatarabona ko corona ari kiza vy'ukuri cica kigahorya inganda. Mu bihugu bitandukanye iyi minsi irangwa cane cane n'ikiza ca coronavirus casinzikaje benshi, kigahorya inganda, kigakwegera abakenyezi n'abigeme amabi menshi. Turavuga nk'akarorero ingene amabi akorerwa abakenyezi n'abigeme yongerekanye cane. Abakobwa benshi baravuye mu ishure, ni ukuvuga ko bagiye gusubira kuba abatize, benshi bakarongorwa bataragera. Abagore n'abakobwa bisanze mu bundi buzi bwo kugwaza no gufasha abazingamitswe n'iyo ngwara, kandi ivyo bahora bajejwe bitabavuyeko. N'ikindi, ubukene bwabaye ndanse mu bakenyezi n'abigeme, ubuzi bwabo bwarahagaze. Igitigiri c'abakenyezi bahagarikwa mu kazi ni kinini kurusha ic'abagabo. Benshi baracabuze uburyo bwo gukoresha burya buhinga bushasha bita digitalisation. Nta bumenyi, nta bikoresho, nta buryo bwo kuba kuri internet benshi bafise, bigatuma rero atabuzi bugezwe ko bashobora kuronka uno munsi. Sinibagirana na rimwe ingene atawasigaye aho twiyemeza guseruka ku bacu baburaniwe kiza ca covid kigitera. Ingene mwahagurukiye rimwe muri iyi minsi ngo duhimirize, twigishe, dufasha abacu kudafata minenegwe ikibazo ca covid, ngo bose bamenye ko ari icago kandi cica. Hakurya y'imbibe zacu naho mu makuru atandukanye y'ibihe vya COVID-19, John Magufuli ari mu bitaro mu gihe Paul Kagame we yiteje urukingo nago rwa AstraZeneca rwanswe mu n'ibihugu bimwe bimwe vy'Iburaya. Abanyamerika nabo bakazoshobora bose gushobora kwikingira kuva ku itariki imwe Rusama. Frank Kaze arabica hirya no hino. John Pombe Magufuli ashobora kuba ari karavurirwa COVID-19 mu bitaro vy'i Nairobi nk'uko ibinyamakuru vyo muri Kenya bibivuga. Umukuru w'igihugu ca Tanzania amaze indwi zitatu atawuzi yari, leta ikaba atana kimwe bivuga ko. Magufuli akaba atahengeshanya gufata minenegwe amabi y'ikiza ca coronavirusi. Ahandi ku mugabane wa Afrika ikinga rya COVID-19 ribandanya rikwiragira. Uretse u Rwanda aho umukuru w'igihugu Paul Kagame yiteje urukingo ku munsi wa kane, ibihugu vya Congo, Angola, Afrika y'Epfo, Egypte, Côte d'Ivoire, Ghana, Nigeria, Zimbabwe, Maroc, Algeria, Île Maurice na Seychelles vyaratanguje isekeza ryo gukinga abanyagihugu bavyo. Ibihugu vyose vy'Uburaya n'ibindi bitari bike ku isi bibandanya vyijukira iryo sekeza. Ariko rero akabijya ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho umukuru w'ico gihugu Joe Biden ahejeje kumenyesha ko kuva ku itariki imwe Rusama umunyamerika wese azoshobora gukingirwa. Ariko rero urucanco AstraZeneca ruriko rurakoreshwa mu bihugu bitari bike rusa nuko ruriko rurankwa. Inyuma yaho Afrika y'Epfo ivugiye ko itazorukoresha, ibindi bihugu nka Thailand n'Iburaya nka Denmark, Norvege be na Ireland biheruka guhagarika kurukoresha. Ivyo bihugu bivuga ko urwo rucanco rwoba rutera ikibazo mu maraso y'abantu bamwe bamwe.
ndagukengurukiye Frank Kaze mu gusozera no makuru yacu mu rutonde rw'intahe zikorwa zigashikirizwa n'imbonesha kure Renaissance mu mpera z'inondwi muzokurikira intahe ya Rose Hakizimana aturuka muri commune Bugendana yabuze abantu bagera mu 125 bo mu muryango iwiwe hari mu 1993 no mu 1995 kurikira bimwe mu byo muzokurikira muri ico kiganiro. Nitwa Rose Hakizimana mvuka Bugendana ku musozi Mwurire nkaba nabuze abantu bose sinovuga benshi ni bose kuko nawe nasigaranye n'umwe reka ntangure ku 93 ivyo nzi hari umusozi ukurikirana n'uwo w'iwacu witwa Nkanda hari mukuru wanje jewe nkurikira yitwa Rena n'umugabo we yitwa Arcade hanyuma ico gihe baramufashe be n'umugabo barababoha babicarika mu ntango y'umuryango hanyuma bafata abakobwa babo bane nabo barababoha babakorera ibidakorwa jewe simbora mvuga ngo byamfura ni ibintu birenze ubwenge kuko babikora kugira ngo bababaze cyane abo bavyeyi babo barabagirira ibyo byamfura mbi rero nyina na se baraba hanyuma abandi bana bakurikirana nabo bari ngaho bari baboshwe nk'uko nyene hanyuma mu nyuma bajeje kubabiora icyo bagize baciye babakata ibipande byo mubiri bito bito ibikonjo amaboko ibikonjo babakata amabere babakata amazuru babakata amatwi baca babarekera ngaho kugira bababare bagume bababara batarapfa basheza baca bagenda rero kuri nyina na se babakora ku itama ngo mwababonye ngo babana bandi n'abandi bari baje nk'ibishusho badashobora kuba bagifite ubwenge kubera ibyo bari ko barabona hanyuma bageze ngaho rero niho bagenda kuri abo batoyi babo bakobwa barabica bahejeje kubica barica nyina na se hanyuma mu nyuma abo bakobwa bagiriwe ibyo babica mu nyuma hamwe nyene ngira ngo n'amaraso yamaze kubaheramwo ni gutyo bishe uwo muryango. Ni kuri no ntahe ya Rose Hakizimana dushiye dusozera ko ano makuru yacu ndabashimire ko namwadukurikiye naho ubutaha.